Kiwa oyomo grade 5 oyo gosoma ase skuru ya Ekerubo boarding eye gotoka North Mugirango county ya Kisii nigo agasene konyora obogwenia ase nyakitare yemo meye county ya Kisii gose ase emuchibosongo korengana no roboti rutwanyire kuri asomoro kiwoiga nigo asaganetwe amonu mwarimu oyo mobwe skuru eyo egento tia murete kumutigara chingoma chimbe weika kubunika koboko kwae ase nsemo erireko egento kerete omworo kiwiga okorerwa okubarwa wasokorerwa operation nakobekirwa echuma ase nsemo erireko weikaboniga nigo omworo kiwiga ase nyagitari eyemo muchibosongo asakasene konyora obogwenia korene nakorire no robochi mase yemo naki yerirete wiko omworo kiwiga kobunwa koboko kwae korwa ase nsemo yiga Samale dangalo kapelo chichi ngasome Ekerubo boarding mwalimu ngitakalo kuchari chatori agatosomi indigenous bano mano itamaite kola ke nana gwesibi nadenge komokonya omwana oyo agachire luchore tamanchi na musibi na kumusibiri changa amukomokorera kiregende ano mwana oyu abana bande chidamu effect bati bakanyora ngo mokora kiregendo karango sibisokisi chaye chiomete chiane chitara umango musaberi inde chiane nabeka na musiberi na muirane ano mwana oyu aganda agachakorosia mung'ana natindi komokorera kende achakong'ainereri akana gate chidamu effect kenda sister akanda agateka action agate Mr. Atori agate debut last Thursday omwanda mnare kurukumada mwalisi egaswase mwana oyo munyo kama sai kirasi kiaye agosoma ana bacha komotebi una tini komokorera kende madam alisi oyo agache kirasi makandangeri kero mwalimu asogete ana agarie kiranya gachako ng'ita akandebi ichambasieri nabo gokorera omwana one igo omwana of my sister okomokorera igo akandebi aye mpaka ngoire ase head teacher akandebi mpaka ngoire ase head teacher bono amang'ana aye bono agacha gokora nende naramisi yarenge chuma egaiga twarenge gochi korare madam nare kuruku madam Efarini yarenge standard 8 imekandangeri egandebi minyake mpaka asa goikifaransa staff room ngochari abana bakanda bande bakanda korara nchinganda staff room ngaisara ngatugama nkamuganya mpaka agacha akang'ita nende akangoba mpaka edamu natete kong'ita agantei once tingogoitara ribuya goisanire mambira ende ngoite ebinde mambi Jumamosi yokabwate kaendere ngori togacha inche bono ngasokia morasi ane isiko kiregento kiane bono nganda ngakora manywa ngakora ngochi goesibi nimogeti mpaka etagoro ngochi goesibi omwana onde okoruku Sharon kwamboka gacha akandangeri agantei Mr. Atori okorangeire agantei ingi gaki gwakorete ekero anyabwate ekenene gaki ingi gwakorete gaki ngamotei inche gaki tindakora kende na omwana oyo dino nakong'ainereria amang'ana bono Mr. Atori agantei gesagane ekera mama nse ngaramama akang'ita ngwanga koramama akong'ita igoro igoka akong'ita okong'ita gwoka akombwata omotwe ong'ake nse iga ng'akere ase efloor nse akang'ita mpaka nkarora ngokunda ngachaka korangeria pasi bono nkarangeria pasi ominto agatema abana akabatebia namorangeria bwango pasi omwabacha arore egetonde eki kiamwabo egetarakwa akang'ita ekero onye kwabwate ekenene achongete ekenene agateba bono ati nabarorera akogwenereri mpaka gekaera ndagana kareta ekende kia omukabiri akang'ita bono mpaka nkabuneka okoboko bono akang'ira obusia head teacher agantebi bono kwanzia aria nagoteba ekeki omwana oyo omorende naende ogorora oyo okomochegi bono head teacher agantebi tong'ende ngachi gotebia head teacher aki nimevunjika mkono bono Mr. Atori agachaka kubereria agateba ng'a naramoitirire bitato naki agoteba nabunekire okoboko
ndengateba nimevunjika mkono Mr. Aturi akantebi isakanaika nendo tete ngomente ebinde ngiokona katene itiaki umevunjika mkono. Mr. Aturi ngachakurira gochia domu akandangiria akantebi ngikware ngikokoranga mote ingwesibi nateite akantei genda bwesibi koboko kombunegete nono koko tingonyara gokora kende genda ngaisaransa ngachaka kurira abana bande bagacha bakanyora ngorera bakambori kwa nyingi abatayi n'omwalimu wang'itire igo ona abana ng'o bakenganda nyagetari abana bande bagachikorangera sister ante ng'ende gochimwaye sister arenge gwesibia ndesi abari ngikamwaye sister akandora akantetia nabeka chienge sister akanda akarangirira iburera nokuru kunomi akamoteiga kimora bunara okaboko sister akamotei mukuna nkuriwa akamotei nona nintamukuna urugai kandi ocheri ugeriria erisugete sister akabeka chianga tokenda obisi head teacher agakere driver igacha sister akang'enda domu bakambekera chianga bakambangusa nebikoroto togachitokenda karakonya totarachi head teacher akandangiria gochimaiga akantebi onde bwensi gagokobori ngiye kuriete motei na egetanda gwatuomerete togacha mpaka nyagetari bakarika na egetanda natuomerete. Noe nabo igo nigo twikirira abaibori baye abaringe ase nyagitari eiga nigo batwerera aiga kubwatia kurinde ase basabire eserikali gwesonania ananene mono eserikali ekaunti ya Nyamira eri gwesonania ire mmoriki oiga konyora obwene bwaye kuringana n'obokong'u boiga yaiteire kubunika kobokona kubikirwa echuma nanene mono ase eng'encho chibase chia nyagitari echio chigasene komenteka kigima mono ase eng'encho tibabwati enchera ende onsi yogokana school fees. Ndasamulita meli misaro titi adirega vera n'omwana nziria lingiri tulia Saturday nalinge mugunda achakanyaro mwalimu Mr. Henry yogocha eskuru ficha yo ya Abigail bona ndakumine kero mwalimu akale gutrasa ligoche kenyero nanya komarara ngara ondoka alingo uli mwalimu biyore ngai alafu nali namubulithia abana mbuya bali skuru akanteria ndi tureanire skuru redi ng'arakini omwalimu wetu ticha ondange ondomire ibang'akire esimi narengenga ororagi ngocha gocha iga ntarachi skuru ontei ng'itire iga iga ngotei ende skuru mokwanenere nabwate amang'ana abere atato mokwanenere bangereseti buna omwana oyo omiseke alafu immediately ngamubori saisi gose after lunch ngoende ekanisa akantei saisi ilikuwa kitu saa 3 ngatiga obokomba abu ngaenda ngesi nkamufata kwenda kwa shule ike skuru nangu ikaiga nguru kwenye ensere kwa swali tie boarding ino ngari school fund bona gyagosoka egotiri ngarora omwana oli mobegete uniform ne driver n'omwalimu ore senior teacher kalini togosi bona omwana oyo orenge marega namaite gose none because omwalimu ori bang'eresete ndang'eresete omwana oyo gose naitire alafu rende ngaenda bake skuru nari omwalimu ang'eresete natuma omwalimu Mr. Henry acha akwerese Abigail oirwe nyagitari ende omwalimu arenge komodiscipline ase amakosa getake igo otuomere egetaro aende ang'eresete buna omwana oyo aberesa amakosa aria baminanete na omwana oyo grade 4 hata weeks back ibere konya chiaitire bono bagasa komoita Saturday chiwiki chiaitire ibere alafu rende ngatei omwalimu tinkoganya baru nyagitari akantei yaya bono barachire kamogori nyagitari chikwamwaire akantei niga yamoka bono inche nachikomang'anera ngabera iga abwo akantei bono nabo barachi gocha late hours arenge bono saa 5 ngarwarora akantei gocha Monday following day Sunday arora omwana bono rituko erio mogoroba naende nilifuatilia kucha kwa shule mogoroba bono kanyora bono basaire skuru lakini mbang'ete baga bakantei chisa chiaerire mwana takorosaya bono Sunday omogaka one akaenda mbekorora echikorora rinde ariyo omwana oyo
akanyara basta jabri ni skuru wakakwana ne akamutevi mwana teikoro rero mpaka mandi yekero etiticharo mugakona agataka komeki elio gioro rindi yakamukari akamutevi mugocha mambi Monday ekero etiticharo abaro kyo mwana mugakonde agacha itkil Sunday rikaera Monday mambi nganyole sini wetera sumpani kastori nere bwana netiticho kurange ngakora bwangu ngesi nganda bake skuru gao ngategure ndo mwana uyu ali supposed ko kure ni kupaji gochena gitari ngesibire ndo mwana uyu njino namoroje litkeli Jumatatu ali stage yegaligeria lisaga taibo akari kurende skuru fan tukachaka yogo tena gitari kuraguli ndetu gitega ya Monday kwa mukia stay akairuti akaruro barize ona igale kiri kichumaga ona nabona ndote report bakabunale gitari mugakona nagitasi police post wenyu aigana twakoriganeire korwa ase chinseme chiga chia bosongo county ya Kisii niko tugenete ngano genderete ko esemia buno kasini komonyaria kasini goteka kuruchingongo nyechense kore nenche ni kwankuru kunye bitu Dennis na bwancho na ngeri kukuri kuntu intara rasa studio make sure ngwatu watira ase mitandao yonsi ipi Kisii Hot TV tiatomera ne chinga kichinda soboniga na arachire